El dulce sonido de su voz. Vamos a leer en Job 33, versículo 14 al 18. Dice: sin embargo, en una y en dos maneras habla Dios, pero el hombre no entiende. Por sueño en visión nocturna, cuando el sueño cae sobre los hombres, cuando se adormecen sobre el lecho, entonces revela al oído de los hombres y les enseña su consejo, para quitar al hombre de su obra y apartar del varón la soberbia. Detendrá el alma del sepulcro y su vida de que perezca espada.